ya hlentade ndade ya le mona ile ka la boga go tjena ge tle ge fe ba mamedi gona ge ba tshwaretse eng ka jeno re ke la ga ba fenda to gona ka pitseng ya bona le ke qeta go romella ntho ka mono yo re tlo qala ka yona o tla e bona piseletso mokanyane o santse a phamisitse letsogo teng go a madume ke boetse ke na le ba sekoma maswabi o na le rona le yena ke bane ba hlanka mane ka leqepheng la Africa Radio Television tse ipetsang ho hlaha le kgobanyane phuthia tsana maseu di kuma hore e mong a ba okamedi ba sepolesa flatwane o thuyeditswe lefu ke batho ba sa tsejoeng mantsiweng a la bobedi la bekena a le tseleng e tswang mosebetsing a le bahaha monna ya belelwang polaong ya mosadi wa sebothwane ha mohlehli mafeteng o matsong a sepolesa sa thunngoa se mollatileng hoseng ha la bobedi lena ka mora ho qhautswa ke baahi ba moo a ne a ile a bua ditaba tse isang polaong ya eo mo a neng a ile ho reka kwae tshwaretse ke kwae bana mosi no mosi fela bana utse le leng la maqhekwana a fumanelang ditsiane tsa ona ho le cross le re bahlanka ba fang tsona ba iphihletse ka tinare ba ne ba saka ba re letho ho bona ha batla fihla hoseng ka tebello ya hore ba tle ba fihle ka nako mme taba ena e ba ama haholo hobane ba tloha hae ba sa ja ka ba monate ba na mo dipension mo motho o itlela ka mo ikela ka nako ya ratang re tla utlwa ha le sukudisi lefapha le no a batla o bua le lona le sukudisa go ya mefela batho ke bana ba magalaneng ka mane ka le go ntingata ba kopa metsi le tona le ya le fihla le phethola le kote ha le qata ho etsa jalo ha le foralla ba sala balla ha ba le o lona ha le qala le foralla fela ba tla mona ba tlolle ke mo wa tswa re tse kwang ha re hle re qala hona ka mono e ya nda ba bele motla Africa FM e ga ntse a etsa jalo he ke tsele mona fe ha ntse a etsa jalo ke tle ke hlaele mo nyakafatane o itlisetswa ke City Box barekisi ba Lepolesa la furniture ka mefuta yohle ya lona ba poma le go eja Lepolesa ba sebedisa metšhini ya boemo bo hodimo haholo ba boetse ba sebetsa tlasa botsamaisi bo botjha ka ditshebeletso tse tswileng matsoho City Box e fumaneha ka seteisheneng pela diroboto tsa telephone bakeng sa ditlhakisetso letsetsa 62007862 a City Boss ba bele motla Africa FM ke dimela ga di tayo santsa lokile ga di tanye motho ke yona mona ho Africa Radio Television ya bitswang Mokwena Motsu ha tsebo re le bitswa la motho le ngwana ka tlhapu e kgolo Motsu tla me a tseba ngwana le bitswa la motho le la sebaka a ngola ka tlhaku yo kgolo o mo fumane kgotsa ntate
Now ding. Hold on, Daddy. How am I a lawyer? And I got you. Hey. Hey, I can that. Go tlile wa ka jeno go ne o phetola lekote ka bolona ka mona kwa bolela fela gona ntate mang sebaka sa bolela ke sefeng le di tsela ka ke lo itsitsene ka ke mokhansela wa le batho wana le na la o tshiu sa sa le go tsela mathomo la ditlo re isi ka 3 putsonyena ha o ntate e re ke o tlolla hantle about a quality. I didn't think again. Yes, I still have a son or la, they can take this move all of the Lamus pay, but that was to la Mekimona. Yada system contract. Empire Maupa. Jam contract valley. The Kalala, Central Meeting, Lumusita, Mogota. Yalo Romano la da Filipe ona ole bele so go tota o se ditsa la le tshaba ke ka tsena lo na kala le la Islamic Institute ke yanda ke ya hola so ka ntate ka dipotso nta ke gona hona le taba yo le lankana ka pesa le khotsofatsa no ha o ga ona taba e jalo ntate a go mo fetola tene le phao le ne le tiang ga le wa ba na sello se le langa so ga le wa ndata go le na le phao le ne le tiang e se bena le phao le go fila sa lemo ale phao o itse teng ngwana ka mono na le phao le bana Why? E re ha re ntse re metse wa re ke tsele bona ke why banna e o re mba heba o fositse wa hae ka go fa yu ka pa o itsa fa ha sa ga la tola pontshintsi Mitsa gona le shume le mitsa robong pele ho hora ya bo tshelela ke re ke tswele mona ke utlwe ga o le tsena re ngana le teng o mo fumane ale bao wa hae batho e jalo ba ga sa ke thonye e ya sa ho ntse wa ka mo ka hae wa ba re ka ntse ke ba nta sala ona di tsa tse tleleng hantle nna mo fa o sheba di ba ka fa fa ka a go re fela ke go utlwa ya gona se taba sa eno se re nda be se tsa fa mo botho ha ngaka le halo honi sida sa se tsa pele ke le tsona lande si sa nda le skola ine hona je se tuna la skole ala khalo sa ona o fana ka tse ka wale ka me tunta ba tsena dia sa itenda pe mo le sina la metsi hona wale ai na fika kwa mo ne le teng ana la ka mo kontraka o a lo ko le metsi mo ka tse ka 3.258 e mo tse le jalo yanda wale ku ka tara e se ni mangata ka mo tsara fa mo ke tsule mo na lo di allan ka o mo kontraka ore ba itsikere ikret ba ipatela mage ba la tse mo misla ta la hera tse ni o ke tsoma la pa mona ta rena ke ke ta hape e teng mo ke le blasiu wa komiti ya lo kera wa misina nne na ya khata komiti o le ho kera
le ntate go tsa ke ba o nna ntse ke bisa le na o ha hona taba e jwalo re dimela le tona hore o nkwe metsi mo ho nkwa motlakase gore ha le go ntina la motlakase ke ra tsa ya tshwanang ka yona ntate a re tle re tsena o ena ya metsi ka metsi o thweng ka metsi teng o se ba fuwa fela ba fuwa ka disola o sebedisa motlakase wa letsatsi enda le ba alla ka ntino gona na le motlakase gona mme re na le mohlodi o kontraka ene ne sa tsela e tloang goma ya semonkong eo go kana le yang katsa ba neng ba ga metsi ona teng e nna le go nne ka ba dina le tona so ha se se ka mokontraka nna ke sena disola ile tshikileng palo e dileng tshikileng phete ka le tshepatsa rone ntho mo le mo maageng ka ofela a re le magadi ke batho a re se etsa wa Vale mokhansela ga bona le makaletse tabena ga ona thiba nda se wa ena mkasla le mutla silo o eno komiti ya motse kwa le ena e ho kela una na mawara ka motsa ga itle ho bua le motho a itshikela hani temmo se ga ba o tsena le tsela le sa ona hantle o etsa ba o gale o no itse o batho bana ba ne ba etsa tsela ya goma yang e tlwang goma ya semonkong ba ne ba ile ba nka mohlodi wa setšhaba mono ba kenya disola motlakase wa letsatsi ba ile ba nka metsi mo ha go di o tlo go kela metsi jwale gona ba ono so thwe go ntshe motlakase wa letsatsi go kenya ona o sontse le teng ba wa ga di wa alfa impa ntate mutla sulu o di buang ka ena go kela ena a bitsa tsona ba tla lona ka mo me di teng a montsha go tlhodimo ka po misiana ang kuang go ja ang kuang ka motlakase teng ga go ntsima ba anda e dire ke mohai wa mo go dula le mo gane ke na mo gane ntse ke tsao sina a di dintse ke la tswe ba ka se bua a go mpole re tle re shebe gona re tla batla bana ba mengwang re tle re ba hokela nka ile nngwe bangi tata o lo tsena la metsi ya go utlwe o no tsile mpatsi wa hae mokgetho wa ma a go re fefela gona o fumana go kae bangi tata ke le bua ngone ba fa dinomoro tsa gago mpole ala re fetsa ba ka ngwane so ka o fela magana makansa sa ba ka ta bola so yo ba la bontsha ba fatsa ya lo ka di ka fa di tsala di wa nka fa fa ka nomoro ya ga 64 10 44 13 64 10 44 13 ba fetsa ba ntate ntse di tlhoka di tsala re ne ka fana ka tsona ka le bua ngone kgotso hai e kwale he wae Dale tanya. Bukan salah kawan tuju. Re tla utlwa le gona setšhaba sona se reng ntate re a go le jalo ge nne re tswela pele ka tsena tse ding re latla ntate mogolo mapešwane wa utlwa ke ga ge hla ke tla dikela ka mohlehli ke tla dikela ge se re qetelela ka mane ka folaetwa mabadi motho wa maforika fame re ga go lokile jalo ke tswele mo mabadi motho wa maforika fame ga le tsena re tlo bisa le ntate mogolo mapešwane toka ndale mogolo re a o amolela gape na le qeteletse le fumane ditsiane tsa lona jwale le se le qetile le ile mahae o bele gona le ntse le tsamaya tseleng ga le e golele gae ao banna segame se jwang
ke sa utlwa taba bathong ba mpatsa se ba tla holo fela ntho e le go tsile ke taba ha re amela le itaka le go bona go ke taba ba go tloha o se go di jalo ka dilo tse go di jalo re kala mammo bona ge la pu ao banna jwale na le la qetella le jile ke botela ke go dira ka bo tshiba re go ga ga mela ka bona ba ba tata ka bo ka ba ba tshiba na bana ba ile ba le bolalla ba tla fihla morao nakong le tonta tla ba fita ba go le ile go ala ba ka le tsela ba tsa ba fita le itse ba go la tsela ka tsamela di fa go go ka go na ba fita le itse ya la ha o ntse ba go tsela ka yo e se le batho ba holo ka pantse ba le batjha dira ntse ba le batjha ao banna taba e ka ntle le taba ya hore le ala pabelo le tsamaya le sa ja e le ya majwanya hore bahlanka ba le amoedisa ka mora nako o bua bahlankana ba stoutu ka moo wa thibella bonkgolo le bonate moholo tseleng a le gae ka nako e bana ee ao banna ga na ntate moholo dilemo di se di le kae ee ya hle ntate nkgono o kae yena tsae di kae jwale o tsamaya o le mongwe ga o feletsa o ka letse pege banna ga e go kgotlope ya bohloko ee ya ntate ntate o tla fumana nkgono a santse a peile he ee ka ntate re lebohile haholo o buisana le wena o bone ka le fumane kao fela na le a ba omanya batho ga ba fitlhile morao nakong kapo le ithulela fela o lo omana ba so fitlhe ba ba ka nna ba gutla ka yona jale kgotsa ntate bolo re lebile o buisana le wena ba bone motho wa maaforika fema re ntse re tsamaya jalo ena te mono ga je ba omana fela ba le siyo ga ba fitlha fela bahlanka ba itholela bana jale ba tshaba gore ba tloa ba gutla ka yona e re ke tswa le mona fela kukana e ba se mokgosi mona o moeng mme ke mokgosi kapo ke kopa o thusa masole a nkile ngwele re ile a kata go feta santa mone ka mona lahlile state oho o lebitswa la hao man ke moleboeng man mang Saba nomoro ya hao 59 5972 3265 5972 36 3265 or 3265 e wile ko le nyamasole wile ko le nyamasole yang e lebile e ka tafita santa mone ke se ile wa e tala masole ga le wa ga tsapa go batla potlaka ba ka fumana ho e wile mone tsileng ga e nka ke ra bana batho ba bana inkele yona jwa ha ke tsebe ka nnete
re tle re utlwa gona ke ha motho kapa ke a ga tsela fela Ke tseleng fela. re ke gona jwale Ke yona tse. okay me ga le bule mme masole a yang a le ribe a diehetse seili koloing masole a le bileng a le ribe gona jwale seili ya lona e wele koloing Santa Monica jwale na del kola ba letsetse ba gutla ba late seili jwalo bane ba tla itshireletsa ka batho ba modimo ba tla itshireletsa ka ntate ka nnete ha ba fumane seili eno ya bona letle le inkele yona fela ke fella haka masole a le bileng ya le ribe seili ya lona e wele tseleng Santa Monica khutlane le lata itsanga peng re fete he ke a tshepa ba utlwile masole ke batho ba tsebang go mamela le tanya ha o le tseretse bang re fe ba babedi fela go utlwa gona go dima tsena tseo re se re bile ka tsona ke ya ntate moholo ke yane ya magalaneng na le re modimo yona 59897 na re ntse re itukisetsa go tshelela ka nqa yane ka metsotso ena e meraro e setseng le be sentse le thiba masole ano tseleng mono la boetse go seile wele tseleng ke mogosi ha o simboleboheng saba o boletse mogosi o hotso leba o ela hlile ka nqena ke re ke a monka a simoleboheng saba o re seili ya masole e wele a khutla lo ila o moeng ke nna ema o imametse jwale re tlo utlwana yana o ke tsela wa fa mosebetsi ke a gola ga ba hlakisetsa he ga le bua ba hae tla me a sa ba hlakisetsa khotso ke nna yana o ya o poma ntate ya go tlang lata se ile hleng lona batho ba Santa mo letleleng ke fe ha nkueno ha ba le dolle tla fella ka re ke tsale mo ba ba di mo tla Africa FM bana mokansela ga matoba ko hlabedi jwale wa ga phoqa mala wa hae o ngaba ola fela kana to wa ga phoqa mala wa hae o la fela lona batho ba ka mono ka
ka sebothwane ha mohlehli Mafeteng bolelang tate Matobako gore re ntse re mo letsetsa a gabele mohala bana ka re phoqa ha ka lekana ka mo ne ke re le tshisa peipi fela ne ke fetisa ntwa ka mona Iwang o sa ile naka nna re tala yone ena o fetisa mo banna ba bona re tla bang ha mo councilor ga sa itse a sa gabele mogala na re tianye re ikela homme mofoka na re tianye re ikela homme mofoka ya tshepisa ha e sentse e sebediswa tsena ona o tla ya gabe e be fatshe na le mokhansela ga re hule le se ntate mokhansela ntate Matobako mokhansela ga Matobako ga ke re ntate mokhansela ga ke bua ho hula mokhansela ga Matobako Metsagwana ne a tsamaye se ile mene ka morago ga ya botshelela e ka re tla mo fumana empa he e sa tla ke e bontsa ho bona mohala le sa tla ke e bontsa ho bona ya le teng ya se ga ya nako ya gona mahala a go re tlelele sub inspector ma re a betso mofoka ge ke re feta mo councilor yena wa mohlehli fela mala wa ya walla ha wa gabele nenne ngo phathahane nenne ngo boela o lla hape Re shaba ntate Thoketa mona tla re fe mema re a betso mofoka sub inspector ge re tlo kwa ngwana ho tloetsa tsebang maobane ka Lepolesa mo bana go nyametse nda diteanye nna ke sa tseba ha ba o nyametse nda diteanye ha ke sa tseba dale teanye ya hayo ga boisa la bang ebe ya mo kansela bohloko ko gore re be re buile le bona pele re tla ka mona se gore re be re buile le bona ha re tla ka mona hele a go tsa fara ka ibala o itsana ba hana mo lua ka ya o reng itsana le toka mono o tsa ke tsele ka popoletsa sub inspector mofoka mo ke bona gona ho etsala jwang
Ach. Bana la nga ba ola fe. Ile wana mona ntse nga ba ola fe. Isika ba mela go na e tswelo bona be re fela e tsela ka kae. Wabona na kena komang ha be re ile batho ba ba fumane re tswele ba bang. Akwa ntanta de tlhwahlana go kana sepolesa se ke sa fitla sa putha monna ne a belang go thuntswe. E ga ba ha tswa ke o re ba ya ke ile go tsaba go na batho ba ne ba le go tsona ngata bana go re tla ba fa wa. Hai. Wena go tla se ke motho ga le ke go tsaba go re la ba mo re fe. Hai. Re ipalla phatlalatsa sepolesa mona haeba ke yona bana jwale ha sa e buile ba ha re tse e ka mo fumana le tsanya go ke tsala mona mamedi ke bona bona o etsala kwa ke tsala mona fela ke kona o etsala tswa mona fela Memo folk. How mana tu gale. Pizza ya ditu. Sitisa bophelo bo botle go bohle ka dinako tseo. Ba boela diteng tsohle tsa pizza ya ditu. Mpa ke re kwa re sentse go dimellana mpa wa tsala nana o le tsamaya. Arthritis. Go ba manonyeletso bo ba kwantise. Khaelo ya matla bonna le ya bosa. Le ba botholo le bofofu tse tswanang ke ba. Ebile morao tjena re. Okay, e tswa ka le tsona di teng o tla go tlhola bona. 000073 bakeng sa ditlhalosetso tse pharaletseng pizza ya ditonka me mo foka o khutlile na le teanyo gore o sa fumaneha o sa fumaneha na le teanyo la tla na mapolesa la qetella a tlile ha e sa le dula le setopo o fihleletse neng o tloaneng mapolesa a fihla itseng le moya le monga shopo le ba bua ba le ba se bole a goyele se ba mo tsisa wa se la ile taba ne to ba mo mutsetelo mo ya tswa mo ga kwa mme ke ba le go bona le leqeba la eng a le tu pelelo ke go ke diketsalo tsa nentse a tswa le tsa gale motho ka moga thunga o ile a baleya ka polahla a fella hona mo sebakeng seo go bona go re ka tshadimo motsena o la le monga tena a bua nna sa o la ba teng ka mono pele o motsena go bolela gore ka mokolela le mo ke mo le na so a so tsita le monga ntse a ba o dira ga ga mo o la a bita ya le matu le bua la tipa e thata je ya nga yike ha go bona matiki bile ya ba le motsena a kene o ketela a kene a hutla monyako ya bona ona lo ba taba ba go e o ya ona motho ka poga ke mena jala a hutla mane mo gana le ga mona sa ikenge mo mo ke ya o fetela ga o anka jala mo ke utlwa man amma ta tswa monyako
ya kata kona ya nkwino azija ufinyana nkwino ya dikgo ya batho ba ikhisa awa wala ala jale me na tswa ketela uza ya la video akakale zimana mo bone mali mo na ulima mo kuwa ida abayo na tinga be abayo mona pero ngali zonele cyari Maria na tirusi ya vita mo mona ya bona mana la ikaso Gana ha ka ba wa tla mogosi ka magaketsalo yo o bona la ba sa ye ka empane na buena ide vita je ga die chabi kira o fanne ma khau ya uba fanne ba mo ba ni kira a ke ne ke re na setšhaba ha o ka ba hwa hweletsa bosiu motho ke yena o ntlhasetse mona ka nna ba ke momutsi kapa o etsala jwang o jela le era modelo e ga mo ntse taba yo ke bona ga go tswa ha mo o tsile ine a da yana na go ba ba ti mo ba o to bona mo sebele ya to buda mo en ba o dala mo nga ayo la talo sa au ga bona di dan ai bona ale ante mo tunji ai mo nga aya da mai ai di da di mo mo ya ga tsina na je ka ya ina do ya na a go kala tsilo a utlwa mona ka la ga utlwa motsheare re bolelle fela gore na beng ka ena ba ne ba le teng motsheare a sepolesa se mo phutha kapo na beng ka ena ba ile ba tla mo mogosing mo da ba ta ho ba mo do mo da o ja ho mo da bo ba nda ba bo so mo ne ta ona ya ngi ba ni le o le bona da ba ta ni ona ji mo ma ke ba do ba ta ya me kwana ntate ka nnete ke lebile haholo he kgotsana ntate teanye jole mokhanselara eo a mohlehli ha a hlaha ka nako e ya re kwana fumaneyang re etse kwang okay na ha re mo fete re lebe ka o kae he ka a re rate mme mofoka ke ena o la itlhagisa ka pelenyana ka nnete re sebetsa ka nako mona bontate ha re dumellane gore re tlo bua ha go be jwalo e se jwale re tlo ja metsotso e mehlano ka ofela re ntse re le batla fela re dumella e re ke utlwa mona sebe ke mokgosi gotsa ke ntate mango kae yana Galepe. Di nomor kata lagi mah? Kali Wanda. Mana utamai? Like sense how? Dari tanya. Kau mama folk. Kau mahal lalu enak aja. Re utlwile tsa bodutu tse swabisang go hlaka mane ka moteong wa sepolesa wa folaetwana hore lepolesa le leng le thunyeditswe lefu ke banna ba sa tsebeng ka mono ke ne re utlwa fela bona e betsa morao ke difeng na hona le batho ba seng ba tshwerwe le hore na ha ile hantle ho tho etsaetseng okay ndot mawani ka bo ha mo ga bo ne fitile ka motse tsena shimama ga go tswa go fihla lo sepolesa sa gona sa masego ka thoko toropo o ntho serious police e ke da go phungwa mono empa he ke mana mo fumanile mo tlhalosehla e bontsha ha banna ba babedi na o theule stopong sana so tshintse pa tsima sala mazino to mono ha ha e ka le khobanyane mo
Jwale ha a leba a theoha mona ka mosebetsing a leba lapeng ke mona moo bana ba babedi ba ileng se ba fihla ba mahlasela ba mo thule e ba nako ya seng a lefatshe ba fihla ba nka sethunya sa hae thekeng e ba tsamaya ka sona ke bontsha fela gore ntateno wa Lepolesa o ne ile ntse a tsere seaparo sa mosebetsing ke inspector ka boemo mme e ne ebile e le yena a okametseng lefapha la thibelo le twantsho ya boshodu ba diphoofolo seterekeng sena. Banna bana ha ba tloha moo ba tsamaile ba nka thota ena ya airport ba potela ya ba ile go fitlhela ha jwale ha ona motho a tshwereng ntate. Ba nyameletse lefifing la bosiu. Ebile se bosiu ha eba ke ka mora 4 e leng hore ne ntse le motheha. Nna ona le batho ba ile mabalelekisa. A le tla mabalelekisa batho ba neng ba shebeletse ba ba tshadi. Molaetsa o la fihla ka pele a ka sepoleseng. Ke fumane hore ka 54 motse mashana ka mora hore a bone ke molaetsa o fihla mono sepoleseng. Ke ha ba fihla banna ba bone se ba tsamaile mme sepolesa se ile sa potlaka batho se ile sa monka sa mo isa mane Petile Scott mo ileng a fihla a tiswa a se a hlokahetse hona teng. Mme sebakeng sena se ke tsa hona re fumane dikulo tsa sethunya sa metsa 7.65. Taba e reng ho sepolesa bela batho ba Modimo ke bothabothe ke thiwai ke mane mogotlong ke maputse ke folaetwane mono kapa masebe ka ntle ho toropo ho thuwe etsa la bang ntle ke gona le gampaleng o bone phatlalatso e ntshitseng ke sepolesa sa Lesotho ka tsona dipolao tsena tse ka ntho tsa sepolesa sa Lesotho gobane ha ka ra sheba kgweding ya bobedi fela tsona ditho tse nne kaofela tse bolailweng mme ha ka sheba ho tloha ha selemo se ne se qala ke ditho tse ka fihlang ho 10 jwale le seng di lahletse ke bophelo ba sethunya ntle le a le mong ya na ileng a sala go mokgotlong mme taba ena bonahala go na le ntse le bisitseng ho ditho tsa rona tsa sepolesa le re tla fitwa hore nkare ke le kulona le itseng gobane le re bona e etsahala diterekeng tsena tse ding tsa naha gobane ha o ka sheba setereke sa mokgotlong masiwe ka thoko toropo maseru e ka hare ho toropo mane berea bothabothe mme le ribe wa bona hore re ka se re kulana le leng. Na hona le batho ba kileng ba tshwarwa re ipapisitse le lethathamo le le ntseng re fa lona la diketsahalo. Ba teng tate. Bonyane hona ho utlwala ka lesedi tla ba teng hona ho tsekwang. Ho yana ha ke re jale nyewe e sebetsa e le yona ka bongwe jela ga ntse di etsahala ka go gothela ho di etsahalang ka ona mme dipatlisiso ba tla fumana gona ena ho thunetse tsiwang ena ya maobana ke bua tsena ha re soka ba le motho go motshwara re santsane re kentse tsena la fatshe mo le se le tshwere teng ho tsekwang ke tsa mohlala ka yana mokgotlong e ka go sekiswa taba tsena tsa makulana a dikobo jale ya hona le nngwe ya maserumana mo e leng mo re fumaneng hore mosadi wa mofu o sebedisa ha mmoho le monana di kamana tsa lerato le yena hore a mo bolele le monna hae ebile e leng hore ena wa utlwa hore mosadi o mpa a rekisitse monna wa hae ha ka tsena sephethene le seseng jale tse ding ya nanda temphatshaneng tse go soka ba re tsi hantle hore na e etsahetse jwang e leng hore re ntse re le ka hara dipatlisiso dinong tsena tse ding bona hangata batho bana ha ba ile ba di etsa la ra ba le lesedi la hore e ka ke batho ba itseng ba baleela Afrika Borwa gobane lesedi lena le tlenne le hlae motlatlanne re fole menyenyetsi ebile re leboang haholo ba re setjhaba ho na le karolo ya setjhaba ntate e tlebeng tse tla re fa hore a ke le fofoleleng le kwana re ha re fihla re fumane hore motho yo jwalo o tshotse tlhako morong o santse a le Afrika Borwa
nna kwa sheba hangata ba hle ba dula kwana ba fihla mona ba o tla sala ba bile ba khutsela kwana mme e le go ke yona ntho ba tsang e ba ka tshikiso nda da le tanya na le potso ko na mosadi a re sa monna mosadi ana o ka ya re go se o sa ntse le teng ntate taba ya batho ba bang ba bona ya Lepolesa ka ba bona ya motho le mo di tshunya now e bona le Lepolesa le bona ka rona go le tsa dikela ga go le taba ka ba di le fotsi re ke ga hlola ntate yena ke tawa e ka ga hlola go hang gobane e tlile ke tukala gona o tshebeletsa maphelo a setšhaba sena mme haeba ntlo le lebisa ka go gona ke gola go mo ka ntsha sekolo sa ntshelentse fela ntate le go nne ke ona thaollo e ka bante Lepolesa le le se se la tetela le leng fela ntate e go ba rena ha ya ba hlola go handa twa thank you dad hotsom da le tanya ba ga ba batla bida pina re bua le nna magana ke mametse ya ke mo ona ke le go dia ba nne eske ba ga re tloela ona mona ya re la hlona mona o fumana ya o kae bye bye ba ba le motho wa Africa FM re nke ba mamedi ba bona 59897221 9993 empa ya moriana wane o tla o thusa ha o na le bothata ka mpeng e ka ba o longwa ke mala selumi se teng le sona le leta le lengata fela le bonyekelwa ke pelo ha o qeta o ya dijo go khutla kana go fela wa utlwa go sontse o tshela fela go dua kane fela nenne ngo tsamao so tla ke le sokolla fela le thaka le bohloko se sa lenyoko 6400 2121 le 6400 0030 ke dinomoro tsa mohala tseo ka letsetsang ho tsona wa fumana thuso ya ba ditaba tseo tse o llang ka tsona e ba pale ya mabano tla thuseya hohle ka gana ya Lesotho ha o go go etse molaetsa ka poletse tse dinomoro tseno lokile ruri le hlola le mohau di tla dula di ntatela ka ditshiu tsohle tsa go phela haka ke a tswa ke a tsamaya ha e se go mama matuma dithabeng lefatshe la ba boteng na le wena ke tla kopana hape nakong e tlang 64000030 ke dinomoro tsa ka tsa mohala tla fumana moriana wa kwetla ntetsetse mo he kapa nketsetse molaetsa wa WhatsApp he